Mulai ngapain? Rekaman? Saya Ini di Udah sama jelek. Orang dipeperin. Ada orang jelek-jelek dipegang-pegang tambah jelek ntar ah. Tapi bisa jadi mahal ini. Hah, Berapa? apanya? Bisa jadi mahal ininya nih yang mahal nih. Apanya? Nih ini kan Listnya. ini 6.000 nih kan sembari nih. Ngecat ini ngecat tembok. Cat tembok. Ngecat tembok itu yang masa boleh minta-minta kali mas. Lah, masa cat boleh minta? Miring, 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 Mak. Sini, Mana sini. miringnya? Ini apaan sih lagi? Oh. Miring itu miring. Miringnya kemana? Ya, taruh terus, terus, terus. Nah. Nah, gitu. Pengen. Mari, mari kan. Ya, kurang dikit. Gitu. Kemarian dikit. Oh, mari lah. Ah, ada apa yang dipegangin sih? Lu tahu nggak ini berapa harganya? Sini, sini. Ini lu tahu nggak berapa harganya? Gaji lu berapa bulan, berapa tahun? Ini sini brengsek lu. Baru kerja sama gua aja lu berapa hari ini udah ngerjain kayak begini? Saya kira kan dipegang dia kan, saya kagak dipegang, gua udah bilang ini berapa duit 10 juta. Ini saya juga tahu ini 10 juta ini aja. Gua kira kali pinter, kira lu bego. Gaji lu berapa? Gaji lu berapa duit? Gaji saya 4 juta kan. Aduh. Lu jangan suka bercanda kalau dibilangin sama orang tuh jangan suka main-main. Tahu gak? Apa lu nanggut-nanggut? Lu udah tahu belum gaji lu kerja di sini? Belum. Belum tahu gaji udah macem-macem, gue cekek mampus lu lagi lu. Lu tau nggak lo gue jual, lo gue jual. Belum sampai harganya sama ini, tahu nggak? Ampun, saya dijual, dia dijual. Saya udah perhatiin. Harganya kagak seperti dia kan? Pasang gimana? Pasang gimana? Ya. Jatuh lagi, jatuh lagi, jatuh lagi. Kuping lu gue potongin satu-satu. Ya, kan saya budak. Biar budak sekalian. Kayak juragan mah kan, jangan gue budek, yang budek aja gue RT kagak waras waras. Pegangin apa lu? Mengenai dong. Lu mah orang lu ngeliatin gua aja nggak ngeliatin ginian. Ya minta ampun berarti. Gue timpuk nih. Gue timpuk nih. Gue timpuk nih. Harus jadi orang pegang, pegang. Gitu. Nih, ini pegang, suruh angkat, angkat. Lah juragan mau marah mulu ya. Jangan tangan orang dicemak-cemak. Ya bukan dicemak-cemak, saya ngajarin dia megang biar begitu tuh. Jangan cuma begitu doang, mana jember amat sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Miring dari mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakit, siapa Udah sih? banyak tuh nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa sih lagi? Siapa sih? Ini yang bener dong. Pak RT. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Lu pegangin, lu pegangin. Apaan lu mau bagus-bagus ditaruh gituan. Ini. Lukis. Pas kan? Pas kan? Udah pas. Pas tuh. Hebat ya. Rumah bagus-bagus taruhin ginian gambar-gambar yang ngorok. Ya. Nih, ini ada giginya nih. Panjang ya, Pak? Gambaran apa ini? Ini ayam lagi ini. Nyela, nyela. Gue timpuk nih. Emang ini apaan? Pak RT. Ini. Gambaran. Iya, gambaran. Boleh siapa yang gambar itu gini? Harganya lu tahu gue beli berapa? 10 juta. Mana? Itu. 10 juta. Kebanyakan duit itu, Pak Mir. Kenapa kalau gue mau? Ini beli nih. Nyolong. Nah, gue lagi ngomong beli. Hei. 10 juta. Dapat 7.500 ini. 6.000. 7.500. 10 juta. Gila kan lukisan begini 10.000. Tadi ada 10 juta. Orang atas 10 juta, 10.000. Gedean ngagulnya. Lu apa kenapa lu? Kenapa? Ini kalau apa ini 10 juta, Pak Amir, kegedean salahnya. Nggak dilihat lagi tadinya. Beli lukisan begini. Yang begitu aja 15.000. Yang mana? 15.000. Ini. Ini mah bukan 15.000. Berapa dulu kan beli kan? Segini. Apa lu segitu? Berapa tuh? Berapa ya? Berapa ya? Boleh minta kan? Ini 1 miliar tahu nggak lo? 1 miliar kenal nggak lo? 1 miliar, 1 miliar. Kalau ini sih barangkali saya cocok, tapi ini jadi jelek-jelekin rumah nih, Pak Amir. Lu jangan kurang ajar lo, gue tabuk maling mampus. Ah, bukan apa-apa, ini nggak sesuai sama keadaan rumah. Kenapa? Minta masih orang bagi belum bisa model begini. Jangan. Minta di sampai Tuh, lihat Pak RT lagi ngeliatin aja tuh, Pak RT. Pak RT, Pak RT, lu kira-kira 10 juta cocok nggak? Jadi RT makanya jangan ngempet emat mulu. Lukisan jadi hargain sama orang. Tuh. 10 juta. 10 juta. Ngablu semua. Lah kagak percaya amat sih jadi orang. Bayarnya ada saya. Jelas nggak percaya, Lin. Ini- Lu bikin, gua bayar 100 juta kalau bisa nyamain kayak begini. Kalau ini termasuknya ini muka apa ini? Ini gigi. Kisah. Nih ya, tuh. Ini kan gambar orang ini. Bukan, ini bukan itu. Bukan gigi. Ini namanya lukisan yang ada uban-ubannya. Oh, Ini yang dipanggil lukisan abstrak. lukisan asbak tuh. Ah, buang lagi. Masuk, masuk, Lu masuk-masuk aja. Kalau asbak cocok, cocok. Salah Pak Amir. Aduh, malu. Bukannya asbak, kali. Bukan asbak, ada juga lukisan salah. Makanya kalau orang bodoh jangan dipiara. Bocah. Gua mau tanya sama lo. Mansur S sama Beethoven, lu pilih mana? Pilih yang tadi Pak Amir kata belakangan. Apa tuh? Kopen, kopen. Tahu lo Beethoven apa? Ngomongnya aja kagak bisa. B B, To to, Ven. tepen, A siapa? kopen. Pen. Ujungnya pen aja lah. Lu kenal dia siapa? Ya, kenal. Siapa? Yang tadi Pak Amir kata. Iya di mana rumahnya? Ya, gua tahu. Maksudnya Pak Amir apa tuh? Ya kalau Mansur lu pasti lu kenal kan ada nyanyiannya. Ya, teman saya dia mah. Lu temen lu Mansur? Temen dah. Satu kaset sama dia saya. Satu kaset lu rekaman. Wah, dia rekaman saya baru mulain. Teh, Mulai ngapain? Rekaman? teh. Ini di Udah jelek. orang dipeperin. Dia orang jelek-jelek dipegang-pegang tambah jelek ntar ah. Tapi bisa jadi mahal ini. Hah, apanya? Bisa jadi mahal ininya nih, mahal nih. Apanya? Nih, ini kan Tulisnya. ini 6.000 nih kan tempat ini. Kita beli ini material. Ini Lah 10 juta yang ini 6.000. ini material 6.000 itunya. Kalau gambarannya ya Pak Amir ya. Ini kalau gua bunuh kan nggak selesai itu. Ih, ketawa girang amat. Ya gua mah ya, kebanyakan bohongnya Pak Amir mah. Orang udah gila duit tadi. Ini apa sih? Lu apa ketawa lu? Malu banget Pak Amir. Malu banget. Minta aja masih orang bagi. Ini kan yang bahasa orang lebih bodoh dari saya nggak ngerti. Orang kaya kok beli lukisan. Lu geli amat. ah. Ini bertawa semuanya. Makanya jangan ngurusin gigi doang, Nah. jangan ngurusin kuping doang. Biar ada kepintaran sedikit. Lu ngelukis bisa kayak begitu, gua bayar, lu tau nggak? Lah, jangan. Ah. Lu lukis, gua bayar 10 juta. Lah jangan pun kita namanya, ya enggak, yang ada dengar, les kuro juga ini mah. Kuro mah kalau kuro mah gua baru ngerti gini ya dia kalau anu sih dia ngerti kangkung tuh. Si kuro salah. Pak, jangan itu gilar itu, Pak. Makan dulu. Mang apa kalian dua orang? Udah beres. Udah pulang dah. Jadi kita ngeliat lukisan puyeng pola rasanya. Kalau udah bodoh, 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 Iya. bodoh aja udah. Bodoh. Jangan sok pintar, jangan sok ngagul. Iya, jangan suka ngagul. Lah, emang siapa yang ngagul? Orang kalau udah bodoh jangan suka ngagul. Udah dah, udah kita ngeliat ini. Gigi gue tabok mampus. lu. Kenapa kali? Pak Amir yang beli lukisan lu yang jadi geli amat. Lu percaya nggak? Kenapa? Kalau boleh gua ngomong, Hah? gua ngeliat lukisan, ambang ngeliat topeng. Lucuan ngeliat lukisan namanya. Udah, pulang, udah. Cat ini cat tembok. Cat tembok. Lah, cat tembok itu yang masa boleh minta-minta kali lah. Lah, masa cat boleh minta? Ini gambarnya tuh, tangan dilelepin gitu tangan. Jadi gitu-gitu nih, sampai itu bisa. Ya kan. Udah. Payah, emang payah juga orang mudik nih, payah juga nih. Sama lukisan mahal kagak tahu. Berhenti jadi RT mendingan. Pak Amir emang bulan gila. Aduh, lu ada. Ngomong bisikin kuat banget. Pak, ya, oh ini. Ngomong-ngomong, udah deh, udah tahun begini ya udah. Ya nggak apa-apa. Saya emang sama Pak RT nggak punya kebiasaan apa-apa. Satu orang bodoh, RT kan tiap hari cuma sama apanya yang dibawa. Tapi daripada bikin begini. Duitnya bukan namanya bukan. Bikin, makanya bikin. Ya nanti saya bikin ini buat pagar kamar mandi. Keterlaluan.